Inuugujoq, Qanorooq ilanngutassiatta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aajuna Pituffimmut suliariumannittussarsiuussineq pillugu suliap ingerlassiamineranut nassuiaat eqqartuussisuuserisup Ole Speiermannip suliaa. Nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Carl Holst Andersen annertuumik akisussaaffeqarsimasoq tassani atuarneqarsinnaavoq. Aammali Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammondip suliaq arajutsisimavaa. Nassuiaami pingaarnertut inerniliussat ukuupput: Nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortap suliariumannittussarsiuussinermi piumasaqaatit allannguutaat Kalaallit Nunaannut qanoq kinguneqarsinnaanerinik paasinnissimanngilaq. Tamatuma kingorna erseqqissumik inatsisitsigut kukkusoqarpoq piumasaqaatit inaarutaasut politikkikkut imaluunniit Naalakkersuisut sinnerlugit saqqummiunneqanngimmata akuerineqaratillu. Taamaattorli atorfilittut kukkuluttortoqarsimanngilaq. Imaappoq nunanut allanut pisortaqarfimmi atorfillit annermik takkuitsuusimapput. Matumani piumasaqaatinut allannguutissat Danmarkimiit USA-miillu siunnersuutigineqartut pineqarlutik. Allannguutillu peqqutaallutik Amerikamiut suliffeqarfiutaat Danmarkimi adresseqartoq Pituffimmi sullissinissamut isumaqatigiissummik pissarsivoq. 2013-imi ullualuit imaannaanngitsut nassuiaammik uani allaaserineqarput. Namminersorlutik Oqartussat novembarip 15-ianni danskit nunanut allanut ministeriaqarfiannut piumasaqaatinut siunnersuutinik nassiussipput. Ullut pingasut qaangiutiinnartut nunanut allanut ministeriaqarfik akivoq matumani allannguutissanik allanik siunnersuuteqarluni. Tassanilu allannguutit annertuut pineqarput Excelissip kiffartuussinissamut isumaqatigiissummik pissarsinissaanut ammaassisut. Kukkunerilli kinguneqarnerluttut nassuiaammik uani atuarneqarsinnaapput. Issuaaneq aallartippoq. Ulloq 15. november 2013-ip kingorna suliap ingerlanerani ataatimut isigalugu imatut kinguneqarpoq. Nunanut allanut pisortaqarfimmi atorfillit peqataasut Namminersorlutik Oqartussat nammineq siunnersuutaanut 15. november 2013-imeersunut assersuukkaanni piumasaqaatit allannguutaat qanoq kinguneqarsinnaanerinik paasinnissimanngillat. Taamaalilluni isumaqarnarpoq atorfillit suliami politikkimut tunngasortaannik aamma paasinnissimanngitsut. Kingorna ima allassimasoqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Tamatuma kingorna erseqqissumik inatsisitigut kukkusoqarpoq. Piumasaqaatit inaarutaasut politikkikkut imaluunniit Naalakkersuisut sinnerlugit saqqummiunneqanngimmata akuerineqaratillu. Aleqa Hammondili aamma matumani isornartorsiorneqarpoq. Suliaq aallartinneqaannartoq atorfilittanut tunniussimagamiuk. Aleqa Hammond nassuiaavoq ilisimasimallugu piumasaqaatit oqaasertalersornissaannik ingerlasoq. Aamma nammineq aallaaviatigut allaffissornikkut suliaasoq isumaqarsimalluni. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen pisoq pillugu attaveqarfigaarput. Aperigannilu nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq sooq akisussaatinneqarnersoq ima akivoq. Tassa ilissi aamma nammineq oqaatigereerparsi Kaj Holst Andersen annertuumik uani akisussaasoq. Uani peqqutaatinneqarpoq Kaj Holst Andersenip paasissutissat pingaaruteqarluinnartut Naalakkersuisunut apuussimannginnamigit. Tassa imaappoq kalaallit piumasaqaatertik Danmarkimut nassiuppaat. Danmarkimilu qallunaat Amerikkarmiullu piumasaqaatitik allariarlugit nunatsinnut tassa qamunga nassiuteqqippaat. Taakkulu paasissutissat Naalakkersuisunut apuunneqarsimanngillat. Taamaalillunilu Kaj Holst Andersen nammineerluni taanna akuerisimagaa paasissutissani atuarneqarsinnaavoq. Uanilu tassa paasissutissani allaqqavoq allakkatigut taanna akuerineqarsimasoq. Nuunu, Naalakkersuisunut siulittaasuusimasoq Aleqa Hammond uani qanoq attuumassuteqarpa? Tassa Aleqa Hammond pisumut paasitinneqarsimanngilaq, kisiannili Aleqa Hammond aamma una suliassaq politikkikkut isigisimanngimmagu, tassa uani allaqqavoq, imannak allaqqavoq, tassa qisuariarsimanngilaq suliaq politikkikkut suliassaannginneranik nalilersimagamiuk. Tassa sulioraaminnittussarsiuussinermi allannguisoqarsimavoq, allannguisoqarsimasoq taavat. Tamanna allannguineq qanoq pingaaruteqarsimatigigami? Tassa siornatigut imaappoq Pituffimmi suliarumannittussarsiortoqartillugu qallunaat kalaallillu una suliaq tigusussaasaraluarpaat. Uanilu paasissutissaq annertoorujussuaq, tassa Amerikamiut aamma suliarumannittussarsiornermut aamma piumasaqarsinnaalersimapput, tamannalu takkuitsoorneqarsimavoq. Tassa uani oqaatigineqassasoq siornatigut kalaallit qallunaallu uunga qinnuteqarsinnaagaluarput, kisiannili uani Amerikamiut qinnuteqarsimapput. Taamaasilluni imaassinnaasoq siunissami Pituffimmi una Pituffik annaariaannaaripput tassa kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi. Suliami matumani pingaaruteqaqisumi akisussaasimasunut qanoq kinguneqartitsissagami taava? Tassa una nalilerneqarpoq eqqartuussivilersuunneqartariaqanngitsutut. Tassa taama naatigisumik oqaatigisinnaavara. Nuunnumut qujavugut. Pituffimmullu sullissinissamut isumaqatigiissummut tunngassuteqartunut tunuliaqutaasut takusaqarfigilaariartigik. Nalunaarusiami uani atuarneqarsinnaavoq akisussaaffimmik inissiiniarnermi kikkut misissuiffigineqarsimanersut ilumullu akisussaasutut tikkuarneqarsimanersut. Uanimi sakkutooqarfimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nunatta 2015-imi annaavaa. Tamaanili suliffeqarfiit nunatsinneersut Danmarkimeersullu kisimik siornatigut kiffartuussisarsimagaluarput, taamatullu Greenland Contractors Namminersorlutik Oqartussanit ilaatigut pigineqartoq kiffartuussisuusarsimalluni. Ukiulli marluk matuma siornamut uteriarta, tassa 2013-imi. Pituffimmik kiffartuussinissamik isumaqatigiissutip oqaasertai allanngortinneqarput. Kinguninngualu Amerikamiut suliffeqarfiutaat Danmarkimi adresseqartinneqartoq Exelis Services A/S Pituffimmik kiffartuussinissamik isumaqatigiissummik atsiorsinnaalerpoq. Greenland Contractors kiffartuussissanngippat nunarput ukiumut 200 millionit koruuninik annaasaqartussanngorpoq. Tamannali nunatsinni Danmarkimiillu iluarineqanngilaq, inuiaqatigiinnilu politikkikkullu suliaqartunit aalassatsitsinngaatsiarluni. Kukkuluttornermi annaasaqarnermilu nunatsinnit kikkut akisussaasuunersut paasiniarlugit Pituffimmi suliariumannittussarsiorsimaneq pillugu Namminersorlutik Oqartussat eqqartuussissuserisumik misissuititsipput. Nalunaarusiami nunanut allanut pisortaqarfik akisussaasuunerpaatut nalilerneqarpoq. Aammali Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond akisussaaqqataasutut nalilerneqarluni. Nalunaarusiaq juulimi 2015-imi naammassineqarluni Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqarsimasoq maanna KNR-ip allagaatinut takunnissinnaanermut qinnuteqarnermini tigusimalerpaa. Nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortap Kaj Holst Andersenip nassuiaat tusaatissatut tigullugu KNR-imut oqaatigaa, tamatumali saniatigut allanik oqaaseqarumanngilaq. Demokraatit siulittaasuat taamatullu aningaasaqarnermut aatsitassaqarnermullu naalakkersuisuusimasoq Andreas Uldum piffissami sivitsortumi stressimik napparsimalluni sulinngiffeqarnermi kingorna politikkimiit tunuarnini marlunngormat nalunaarutigaa. Anda Uldum uunga issiavimmut ingeqqissanngilaq. Demokraatinimmi ullaaq tusagassiutinut nalunaaruteqartoqarpoq Anda Uldum politikkimi akisussaaffimminit tamanit tunuartoq, taamatullu Danmarkimut nuulersoq. Anda Uldumilu ima allagaqarpoq: Nuliara ukiorpaalussuit imminut tunulliunnikuuvoq, uanga politikkikkut sulininni tapersersorumallunga. Maannakkullu uanga utertitsisussanngorpunga, taamaattumik Danmarkimut nooqatiginissaanut aalajangernissara oqitsunnguusimavoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasoq taamatullu 2014-imiilli Demokraatini siulittaasuusimasoq maannali politikkikkut tunuartoq Andreas Uldum angerlarsimaffianut alakkaraluarparput oqaaseqartikkumallugu, maannangaarli suli oqaaseqarumanngilaq. Aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoq, naalakkersuisut siulittaasuata tulliat siulleq, Anda Uldum. Anda Uldum 2014-imi Inatsisartuni qinersinermi ingerlalluarsimavoq. Partiimilu Inatsisartuni ilaasortaatitat qinersinermi marloriaatinngortissimallugit. Tamatuma kingorna naalakkersuisunngorpoq. 2015-imili oktoberip naanerani stressimik napparsimalluni sulinngiffeqalernini nalunaarutigaa. Ullumikkumiillu nunatsinni politikkimik suliaqarnini unitsillugu. Andreas Uldumillu politikki qimallugu Demokraatit, qimammagu Demokraatit siulittaasumik nutaamik februaarip ulluisa 13-ianni qinersisussanngorput. Demokraatillu siulittaasussatut sassassamaartoqalereerpoq. Parti una aamaarluni nutaamik siulittaasussamik qinersititsissaaq. Ukiummi marluunngitsulluunniit matuma siorna Andreas Uldum partiimi siulittaasutut qinigaavoq. Partiimi siulittaasutut sassassaaq Demokraatit siulittaasorigallagaat maannalu inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisuugallartoq. Randi Vestergaard Evaldsen 2014-imi Inatsisartuni ilaasortaalerpoq. Soorunalimi qineqqusaassaaq. Demokraatini inunni pikkorissuni ulikkaaratta qularinngilara kisima qineqqusaassananga. Tuttuutimaaraara. Sassartussap aappaa tassaavoq Inatsisartuni 2009-mi ilaasortaalersoq Tasiilameersoq Justus Hansen. Jeg har erfaring. Ellers så er Randi meget, meget lig. Misilittagaqarpunga. Paasereerpara uanga Randilu inuttut naligiittorujussuusugut. Quiagisavut assigiipput assigiimmillu avammut sammisarluta. Randip aamma iluaqutiginerulerpaa kitaamiusut oqaaseqarami. Uanga oqarsinnaavunga kommunimi aamma Inatsisartuni naalakkersuinermik sammisaqarnermik misilittagaqarama. Kommunal og inden for Inatsisartut. Demokraatit inissisimanerput suli taamaappoq. Inuk ataaseq pillugu Demokraatit napanngilaq. Demokraatit napapput inuit amerlasuut pikkorissut tunuliaqutaralugu. Apeqqutaalersorli tassaavoq Demokraatini kina siulittaasunngussanersoq. Tamannalu aatsaat aalajangiiffigineqassaaq immikkut ittumik ataatsimeersuarnermi, tassalu februaarip ulluisa 13-ianni. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen kiisalu Inatsisartunut sinniisussatut siullertut ilaasortanngortoq Poul Hansen siulittaasussatut sassaqataanissartik naatsorsuutigalugu ilisimatitsipput. Politikkikkut oqaaseqartartoq Steen Lund pulaartigaarput. Anda Uldumillu tunuarnera Demokraatinut qanoq kinguneqassanersoq aperiganni ima akivoq. Tassa Demokraatinut taanna ilungersunartutut inississinnaavoq. Ima Demokraatit piusimanerit eqqarsaatigissagaanni arlariit Demokraatini malunnaateqarluarlutik ilaasortaanikut aammalu siulittaasuunikut tassani imaat partiiminngaanniit tunuarnikuupput, politikkiminngaanniit aninnikuupput, taamaalillutik imaat politikki suliuarnaarlugu allanik suliaqalernikuupput, taavalu siulittaasunik taasisariaqartarneq piffissaanngitsumik pisarsimavoq aammalu taanna maannakkut takoqqilerparput. Taava pissanganarpoq qanoq ililluni siulittaasunngortussaq qulakkeerinnissinnaanersoq imaat politikkimi sivisuumik Demokraatit iluanni atanissaminut aammalu immaqa siulittaasuugunnaaraluarluni politikkimi ataanernissaminut. Ukua imaat takkuttussat kingusinnerusukkut taakkununnga ilipittuutaasussatut inissisimanissaq aamma piareersimaffigisussaagamikku. Partiimut sutigut sunniuteqarsinnaassagami? Tassa uanga parti immaqa uani qinersisuinnut tunngatillugu taanna sunniuteqarataannaavoq uani imaat arlaatigut taaneqarsimagaluartut tunuartarneri. Taanna partiip uppernassusaani soorunalimi innarliariaannaavoq uani apeqqutaasoq siulittaasunngortussap qanoq siunissaq qinersisartuni saqqummiunneraa. Partiimi massakkut siulittaasussarsiutussanngornermi sassartut arlaqalereerput sisamaareerput tassa Randi Vestergaard Evaldsen, Justus Hansen, Nivi Olsen kiisalu Poul Hansen. Taakku arlaat sorleq illit ilimagisinnaaviuk qinigaasinnaanissaanut? Tassa nalunartorujussuuvoq Kiarliip taanna imaat siulittaasoqarfik kivilluarsinnaanerussagaa tassani imaat partiip iluani oqallikkumaartussat taakkua ilisarnarsisissavaat kila piukkunnarnerpaanersoq aammalu uani tassa oqareernittut qulakkeerniartussaassavaat taakkua siulittaasunngortussat sapinngisamik sivisuumik partiip iluani qimoqataanissartik. Kisianni tassa uani ilanngutassiami kingullermi tusallatsiarparput Justus Hansen qanoq imminut anaatalereersoq kitaamiutut oqaaseqannginnami. Taanna arlaatigut aporfiusinnaava? Tassa tupiguara uanga taamanna oqaatsinni pillugit imaat kitaamiutut oqaluttannginninni pillugu imaat taamanna saqqummernera taanna aamma imminnut utertoorfigisinnaavoq taamanna nangaasutut ililluni saqqummernera. Steen Lund, uterfigeqqissavatsigit. Tassa Demokraatilli aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik oqartussaaffigiinnassagaat Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ilisimatitsutigaa. Kinali aningaasaqarnermut naalakkersuisunngussanersoq Demokraatinit suli aalajangiivigineqanngilaq. Oqarusuppunga. Andreas Uldum aningaasaqarnermut naalakkersuisutut sulinngiffeqalermat Vittus Qujaukitsup oqartussaafik pingaaruteqarluinnartoq, tassalu aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik novembarip aallartinnerani oqartussaaffigigallalerpaa. Tassani siunertaalluni Andreas Uldumip sulileqqinnissaata tungaanut oqartussaafik akisussaaffigissallugu. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip oqaatigaa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat malillugu Demokraatit aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik paariinnassagaat. Demokraatit naalakkersuisut issiaviit marluk tigummiarpaat, taakkua tassa issiaviit tigummissavaat. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanniikkamik tassa oqaatigereernikuugatsigit taakkua marluk. Randi Evaldsen, qanoq pingaaruteqartigiva ilissinnut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik paariinnarnissaa? Aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik pingaaruteqarpoq aamma tigoqqittussaallutigu nalunnginnatsigu, kisianni allatut oqaaseqarsinnaanngikkallarpoq massakkut qanoq siunissaqarnissanersoq. Steen Lund, aningaasaqarnermut naalakkersuisuuffik Demokraatinit tiguneqaqqinnissaa qanoq isumatusaarnerutigiva? Tassani apeqqutaalluinnarpoq imaat kiap taanna naalakkersuisoqarfik tigujumaassaneraa aamma siulittaasoqarfik Demokraatit iluani kiap taanna tigussaneraa, tassani imaat uani stressimut tunngatillugu eqqartuissagaanni tassa inummiit inummit tigusisinnaassuseq assigiinngitsorujussuuvoq, taamaattumik taakkua imaat atorfiit marluk, qinigaaffiit marluk tigumminissaannut aamma ajornaquteqanngilaq. Tassa imaappoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik tigussagaanni inuttut maattusuusariaqarpoq. Aap, tassa inuttut maattusuusariaqarpoq aamma sulianik assigiinngitsunik aallussisinnaaneq. Kisianni aamma minnerunngitsumik imaat parteeqatima iluani sulianik agguataarisinnaaneq aammalu imaat naalakkersuisutut inatsisartut suleqatigilluarsinnaaneq tassani imaat pingaarutilerujussuuvoq. Naalagaaffiup Kalaallit Nunaannut ataatsimoortumik tapiissutigisartagai ukiunut tulliuttunut pingasunut isumaqatigiinniutigineqareerput, imaluunniit isumaqatigiissutaareerput. Ataatsimoortumillu tapiissutit 2016-imiit 2018 ilanngullugu isumaqatigiissutigineqareersut ukiumut 3,7 milliarder koruunit ataatsimoortumik tapiissutaasarnissaat isumaqatigiissutaareerput. Ataatsimoortumik tapiissutit 10 millioner koruuninik ukiumut ikilisinneqarlik Inuit Ataqatigiit siulittaasuat taama ukiortaami oqaaseqaammini allappoq. Naagga massakkut piffissaanngilaq, Siumut Demokraatillu akissuteqarlutik taama qisuariarput. Tapiissut tikillisaasoqarnissaa piffissaasorineqanngilaq. Akerlianilli ikilisinneqarnissaat piffissanngorsorineqarpoq. Tapiissutit ikilisarneqartariaqarput, namminersorneq pillugu inatsiserput taama siunertaqarpoq. Tapiissutit 10 million koruuninik ilanngarneqarnissaat ukua apeqquserpaat. Tassa isumaqatiginngilarput immitsinnut eqqortussaat Kalaallit Nunatsinni. Inuit Ataqatigiit sassaalliutaa ukiortaami mamaattoorutigivavut. Inuit Ataqatigiinniit innuttaasut sanngiinnerusut ikiorumallutik ilaatigut oqalugiaatigineqaraluartoq Demokraatit apeqqusiipput. Siuani sanngiinnerpaamik eqqugaasussaapput 10 million koruunimik bloktilskud ilanngaanneqarpat. Aningaasanut inatsiseqarpugut milliarderpassuarnik kaaviiaartitsisumik. Namminersorneq pillugu inatsiseqalereernerup kingorna tapiissut tikillisaasoqarnissaa siunnerfioreersoq Sara Olsvig erseqqissaavoq. Taassumalu siunertaraa bloktilskud naalagaaffimmi tapiissut appartikkiartuaassallugu ullumikkullu ukiorpassuit ingerlaneranni tamanna piviusunngitsoorpoq. Aatsitassarsiornikkut suliffissatigullu pilersitsisoqarpat allannguisoqarsinnaasoq Demokraatit isumaqarput. Taava bloktilskud milliartuartinneqarsinnaassaaq. Siumukkullu matussutissat suminngaanneernersut paaserusuppaat. Bloktilskud imminut naleerukkiartoreersoq qaavatigut ilanngartuuffiginissaa taartissaanillu tikkuussisoqaranit paaserusunnassooq taavami qanoq aningaasartuutit ukiuni tulliuttuni annertuut qanoq matussuserniarpaat. Aalisarnermiillu aningaasat ilaatigut aaneqarsinnaasut Inuit Ataqatigiinniit oqaatigineqarpoq. Assersuutigalugu aalisarnermi massakkut isertitaqangaatsiartarpugut 10 millionit sinnerujorujussuarlugu eqqartortariaqarparpullu. Aalisartut aallerfigineqartariaqarput. Assersuutigiinnarlugu inuussutissarsiutit allat ullumikkut isertitsiffigereerikkagut takornariaqartitsineq aamma annertunerusumik massakkut isertitaqarfigilertussaavoq. Nunarpulli aningaasameertillugu suli sillimmartaartoqartariaqarsorineqarpoq. Kisianni aamma akisussaassusilimmik namminiilivinniarutta akiligassartaa kinguaassatsinnut tarnutiinnarsinnaanngilarput. Taava allarluinnarmut. Taalliortorsuaq, ajoqiuneq, atuakkiortoq Villads Villadsen ajunngitsuuguni ataasinngormat 100-nik ukioqalertussaagaluarpoq. Ikinngutaasalu Atuagassiaq Kalaalermi aaqqissuisuusut Villads Villadsen eqqaaniarpaat. Uagut qaa pigisigut inuussutissaqarfigaarput kisitta. Atuagassiaq Kalaalermi aaqqissuisut Villads Villadseniugaluup 100-liiffissaraluani ataatsimeeqatigiipput. Oqaatigisassartaqarpoq. Atuagassiammi saqqummersussap tulliani Villads Villadsen sammineqassaaq. Villadsi angutaavoq oqalunnermigut sallaatsumik pissuseqartoq, kisianni kimittuunik oqaaseqartartoq. Oqaatigisarpaa anaanaminik erinarsorneq, erinaq pissarsiarisimallugu ataataminillu imaq. Taava tassanngaanniit ila anersaap suliarpassuarmik aamma takutitai tassani ersersimapput. Uummatinni asanninneqarpoq. Villads Ove Gabriel Jørgen Villadsen avannarlerni Ilulissat eqqaaniittumi maanna inuerunnikomi januaarip ulluisa aqqarnganni 1916-imi inunngorpoq. 90-inillu ukioqarluni Qasigiannguani toqulluni. Villadsip nukittussusia oqariartaatsimi uaniissaaq kalaallit oqariartaatsianni piumassuseq nukiuvoq. Taannalu attappaa, ingerlappaa anersaakkut timikkullu. Villads Villadsen eqqumiitsuliortuuvoq, ajoqiuneq, ilinniartitsisoq, atuakkiortoq, piniartoq, ila pisinnaasai angusimasaallu amerlaqaat. Suli tamaanga nilliarpalulluarput. Una isiginnaagassiaq qasapip ullua kingulleq Villads Villadsenip taalliarsuata isiginnaagassiarineqarnera Aqqaluk Lyngep eqqaamasaqarfigeqaa. Eqqaamasaami eqqaamasanit allanit allaaneruvoq. Eqqaamavara dronning maaniinnerani qasapip ullua kingulleq takutinneqaritsiartoq. Ima aperigakku qanoq iginnera Soorluuna akunnattuungalaartoq. Uanga pasiinnarpara immaqa inuit, immaqa qallunaataanut ajugaanerat soorlu taanna sakkortuallaartutut isigisimassagaa. Takuat, qujanaqaaq Viilarsi taama sakkortutigisimammat saqqummiisinnaammat allaat dronningi eqqarsartillugu. Nunatsinni atuakkanik amerlanerpaanik saqqummersitsisimasoq qaqugumut eqqaamaneqartuassasoq uku angutit nunatsinni pingaaruteqarluartuusut oqaatigaat. Viilarsi qaqugorsuarmut anersaakkut siuarsaaneqartillugu uumajuassaaq. Peqqutillunga alluttoorniarpara. Taavalu suliamut anaanamik taagorneqartumut ilanngutassiat naggasissavagut. Anaana susarpa, anaana sulerisarpa, aamma anaana qanoq titartarneqarsinnaava? Taama qulequtsigilluni Napa nunani avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaat nuna tamakkerlugu titartakkanik katersuileruttorpoq. Meeqqerivimmut nukarinnut pulaarpugut. Aana. Isumalluartoqalereerpoq. Taamatut suliniuteqarneq anaanatut nuannaajallitsitsivoq uku anguniarneqarmata tassa anaana pillugu. Uku atulaassavagut. Qalipassaviuk? Nukariikkormiullu titartaanermik nuannarisallit peqataasussani ilaapput. Una qalipaannarpoq. Vi vil gerne være med til at Meeqqat ineriartornissaannut tapersersuerusuppugut. Taamaammat titartaasitsinermi peqataassaagut. Nuna tamakkerlugu meeqqat ukioqanngitsuniit 18-it tikillugit ukiullit peqataasinnaapput. Meeqqallu titartagaat, taalliaat eqqumiitsuliaalluunniit katersaatigineqartussat ilaat Nuummi saqqummersinneqassapput. Kjolelissavaruminna. Paninnguaq Jensenillu pania Naasunnguaq titartaasareerami aamma peqataaniarpoq. Ukua titartakkat siulliit Nuummiit Upernavimmiillu nassiunneqareersimasut suliniummut ataqatigiissaarisoq Stine Lundberg Hansen oqarpoq. Titartakkat ilaat ukua tassaapput Anaana sernersaasoq aamma Anaanagooq nerisoq. Vi har 120 børn. Nukarimmiuaqqat katillugu 120-upput sulisullu 29-ullutik. Ila arpattoq. Ii, immaqa angajumukarluni, ila. Peqataasoqarluarnissaalu nukarinnut pisortap isumalluarfigaa. Jeg håber, at Neriuppunga sulisuusugut angajoqqaallumi peqataassasugut. Taamaaliornikkut meeqqat nukariimmiuaqqat soqutiginartunik titartaaniassammata. Inuit. Neriuppungalu aamma pissarsiaqarluarumaartut suliniuteqartut. Titartakkat januaarip 18-ianni Napamut Nuummi eqqumiitsulianik katersugaasivimmut Nunatta Atuagaateqarfianulluunniit tunniunneqareersimassapput. Nuummilu januaarip 23-ani saqqummersinneqareeriarpata illoqarfinni allani aamma saqqummersinneqarumaarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiatta ilaat. Sapaatip akunnerata tulliani tutsiuteqqikkumaarpugut, sapaatip akunnera naalluarisiuttoq unnussiorluarisilu.